Уңыштар ғына теләйбеҙ һәм эйе, әгәр Динар менән яҡыныраҡ танышайыҡ, Динар, һин ҡайҙа уҡыйһың, нимәләр менән шөғөлләнәһең? Мин Башҡорт дәүләт педагогия университетының Мөстәҡим Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының башҡорт филология факультетының дүртенсе курсында уҡыйым. Афарин! Тимәк, һин буласаҡ уҡытыусы. Эйе. Беҙ һинең уҡыусыларыңа ошондай һикерәндеп йөрөгәнеңде һөйләмәбеҙ. Динар, бөгөнгө беҙҙең байрамыбыҙҙың төп маҡсаты ул һеҙгә һорауҙар яуҙырыу, блиц опрос һиңә. Беҙ һиңә һорау бирәбеҙ, һин тиҙ генә ошо һорауға яуап ҡайтара. Һөйләштекме? Һөйләштек. Әҙерһеңме? Эйе. Киттек. Блондинмы, брюнетмы? Брюнет. Осрашабыҙмы, юҡмы? Осрашабыҙ. Ғилман, осрашабыҙмы? Ғилман. Ахыр заман булһа, иң тәүҙә кемде ҡотҡарыр инең? Ғиса пәйғәмбәр. Рәхмәт, йәшлекме, ҡартлыҡмы? Йәшлек тә, ҡартлыҡ та. Аҡыллы ғына егет, тауыҡмы, күкәйме? Ну, тауыҡ булмаһа, күкәй булмай инде. Афарин, был уҡытыусы һымаҡ. Бушҡа ғына шундай юғары уҡыу йортонда уҡымайһың икән һәм Фидан бүләгеңде матур итеп тапшыр, йәме? Алҡыштар! Динар, минең менән булған рәхмәт. Һиңә ижади уңыштар теләйбеҙ. Киләһе 2017 йылдан да килеп. Рәхмәт.